Je m'appelle Casey, j'ai 35 ans, employé de bureau sans importance. J'aime les croissants, le jus d'orange, j'ai un teckel docile. Je rêve de la France et j'apprends le français, surtout en me parlant tout seul. Un matin, en lisant le journal, 2 Français que je ne connaissais pas se sont mis à fantasmer sur moi. Je comprenais tout, c'était humiliant. Je suis resté assis. Le courage n'a jamais été mon point fort. Au travail, c'est pareil. On m'oublie facilement, je fais des heures supplémentaires sans jamais faire partie des conversations. Quand tout le monde part, je rentre seul et je règle ma propre misère. Je suis un citoyen banal, presque invisible. Et pourtant, dans la rue, des hommes à moto m'ont tabassé, le visage couvert. J'en suis sorti sonné, avec un arrêt maladie. Pendant ces jours-là, j'ai compris une chose. Je devais apprendre à me défendre. J'ai pensé à une arme, mais les contrôles et l'attente m'en ont dissuadé. Alors, je me suis inscrit au karaté. Le professeur portait un karatégi noir, solide, sûr de lui. Chaque mouvement semblait maîtrisé. C'est là que j'ai compris ce que je prenais pour de la force. J'ai commencé ceinture blanche, puis jaune. Cette couleur me donnait l'illusion de la confiance. Au dojo, tout le monde rêvait de la bande noire. Alan était déçu. Anna aussi. Certains, arrivés plus tard, avaient déjà avancé plus loin. Lors d'une cérémonie, le professeur a raconté l'histoire du fondateur du dojo. Un homme qui aurait vaincu 3 maîtres grâce à l'esprit et porté une ceinture arc-en-ciel. Il disait que c'était le plus grand homme ayant vécu. Il est pourtant mort à la chasse, touché par le fusil d'un autre. La conclusion était simple, les armes sont le choix des faibles. Je l'ai cru, mais la réalité m'a rattrapé. Dans la rue, un chauffeur barbu m'a frappé. Pour une remarque insignifiante. J'ai pleuré tout le chemin, incapable même de serrer les poings. Finalement, j'ai tout avoué au professeur. Si j'avais choisi le karaté, ce n'était pas par passion, mais parce que la peur, depuis cette agression, ne m'avait jamais quitté.